Mon ghuruna makettat, disiplin berarti. Rèng towana kodhu narèma. Jhâ' ghuruna makettat, rèng towana ta' narèma. Mon ta' narèma, ajhâri dhibi'. Ih, mon ta' cocok apidato, Ka'. Sampèyan tao ju-kajuwân sè ghi' kènè' kassa' mau dibentuk agak bonsai napa ghuru kan, onèng kan? Ghuru, mon terro èbentuk sesuai dengan selera pemilik, ghuru sa talè'è, ghuru. Talè'è, ghuru. Molaè miring ka kanan, molaè pas padâ bân jân-ojânan, molaè nga' beringin korong enga' jângghâ bârâ'. Èngghi kan? Ghuru ètalè'è, ghuru. Ètalè'è. Èpèssènè ka molaè pas enga' beringin akorong sapanèka. Èngghi, ètalè'è, ghuru. Ghulâ tanya ka sampèyan. Ètalè'è nèka sakè' ta' napa ta' sakè'? Sakè'. Harus jhâ' rèng kaju ta' èkèdhing saron. Betul? Lah, kita itu kan diikat oleh aturan. Aturan itu sebenarnya sakit kita itu. Karena kita berontak. Kita itu maunya, karena mon atoro' nafsu, kita itu maunya kan bebas. Bebas kita maunya. Tapi ketika tidak ada aturan sebebas-bebasnya, suatu saat pasti dalam hati akan merasakan kejenuhan. Kejenuhan. Satu negara, setiap yang bersinggungan dengan anak pasti adalah sesuatu yang menyenangkan, tapi melelahkan. Apa saja yang bersinggungan dengan anak menyenangkan tapi melelahkan. Mon ta' parcajâ, ollèna ana' sebegitu juga. Ollèna menyenangkan tapi melelahkan. Maka ketika mendidik anak, itu juga menyenangkan tapi juga sekaligus melelahkan. Ini harus dipegang teguh nih. Karena ketika tidak punya pemahaman ini, maka kadang-kadang kita mundur sebelum perang. Mendidik na'-kana' ngaghâ' lesso sakonè', melelahkan. La, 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 ambu la, la, la. Karena memang ndak bisa. Jadi memang kita mau mendidik anak itu, èpadhâddhi ana' sè betul-betul hebat, saè, kayak gini kan. Sesuatunya itu loh, cara kalau dinikmati, menyenangkan, tapi juga melelahkan. Untuk lepas dari melelahkan, walau lelah, tapi kita tetap maju, caranya bagaimana? Nikmati. Jadi proses pendidikan itu harus dinikmati. Kalau tidak dinikmati, ndak bisa. Kadhi kiyaè beliau, Kiai Haji Lutfi Ahmad, ampon songkan kadhi beliau. Beliau ka'dinto ghi' morok. Èyatorè orèng ghi' alèngghi. Kenapa? Beliau berusaha untuk menikmati perjuangan ini. Semoga beliau senantiasa dipanjangkan umurnya. Terus èpasehat sareng Allah. Karena menikmati. Kalau kita tidak menikmati, ndak bisa. Coba sampèyan atanè. Atanè ini kan berat. Mon nèngghu hasèl, ta' onèng sè mator. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng panèn la tadâ'. Tadâ', pon sella panèn ghuru tadâ'. Ma' bisa tadâ'. Jhâ' ghi' manjhâ' la otang kadâ'. Betul? Bâdâ istilah mon ru-biruna panjhâ', kan iku istilahna. Mon ru-biruna panjhâ', jhâ' nya-tanya'an pèssè. Parpanè paèn satèya. Aotang, aotang. Cagherna mon panèn. Lah, panèn, ya tadâ'. Padâ bân orèng aotang ngandellaghi gaji ke-13. Dhâddhi mon ASN, pas gaji ke-13 sè èandellaghi. Ko' terro otang pèssèna. Bârâmpa? 3,5 juta. Engko' sakejjhâ' aghi' bâdâ gaji ke-13. Dhâddhi dhâri 12 rowa ètambâi sèttong. Gaji ke-13, bonus. Jadi mon kalowar, jadi bâgi ka biko. Èberri' 2,5 juta. Kemma adâ' jhâ' otang kèya. Cagherna gaji ke-13. Kalau gaji ke-13, ya sella kalowar gaji ke-13, ya dâ' sakalè. Bhender, è? Pangalaman sè pegawai, pangalaman sakalangkong. Nah, kaulâ bân sampèyan sapanèka. Jadi, mendidik anak itu loh, mendidik anak lelah. Terutama ta' langkong, anggo ngajhârna morèd tèmbhâng ngajhâri ana'. Mon morèd kan ghânèng, maaf, ghânèng ko'-tako' kan. Marèn bân tokol bi' ko'. Neng-neng. Mon ana' marèn tokol mengko. Ta' tarèma pon. Jhâ' ras-kerras. Adâ' èlang la. Mang, bâ' ongghuwân kowe. Hing, ta' bisa. Ta' bisa. Anggo, bâ', anggo mendidik morèd sè laèn. Aro-toro morèd sè laèn. Mon mendidik ana' dhibi' jhâ' rèng bânnya' sè adukung. Eppa'an keras disiplin, embu'en lorga. Lorga, Pak. Dina, jhâ' ghun abâ'na bâcan ko'. Nè, dâlân-dâlân. Dina, ra. Jhâ' ghun abâ'na bâcan ko'. Sella bâcan ko', abâ'na pagghun atoro'. Terro ta' èberri'na kopi. Terro ta' ngakanna. Terro kor-pongkorna. Betul? Maka tidak sederhana. Dhâbuna Allah tidak sederhana. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wallahu indahu ajrun azim." Tidak sederhana kalimat itu. Dhâbu ka'dinto sè satu ayat tidak sederhana. Sebenar-benarnya pasti, adatul lil hasr, ngangghuy innama, pasti harta kalian, anak-anak kalian itu ujian itu. Itu bukan kaleng-kaleng, dhâbuna Allah, ya. Pasti, qat'i ghânèka. Jadi, bukan kaleng-kaleng, ujian, berrâ' nèka. Nah, oleh karena itu, karena ngabâs ka'dinto, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mendidik na'-kana' nèka la ghentang ghânèka. Ghi, jhâ' ta' tao makè bâdâ kèyaè jârèya ghentang. Jhâ' la toju' la. Ajâ marèna ghentang polè. Ini na'-kana' kan, jâ' roma. Lebur, menyenangkan kan? Ini ghun gojlok sakonè' kènè la jâgâ. Marèna ngèdhâ polè. Menyenangkan kan? Tapi juga, maaf, maaf, melelahkan. Jadi, melelahkan. Kenapa saya menyatakan dalam prolog pendahuluan pidato saya, saya ungkap ini? Karena biar sampean juga tahu, juga sadar, andaikan sampean sebagai pendidik, bukan ustadz, bukan Ki Toha Zarkasi, tapi sampean yang mendidik sendiri. Coba bayangkan bagaimana lelahnya. Lessona, ro. Jhâ' kaulâ ngajhâri ana' bilân ghi' kènè', ghuru. Aa, pas bâbâ. Aa, bâbâ. Bhender, Ma. Bâbâ. Bâbâ. Ta' bisa. Jhâ' rèng bur-lebur nè, bâbâ kan, ghuru. Dhâddhi, Pak, ibu ini, aa, bâbâ. Bâdâ kaulâ kompoy bângkèn, èajhâri bân abana. Baba, mama. Baba, bah, mama. Embu'en sè sebbut. Baba, mama. Aku ngajhârâna morèd. Morèd sambi lik-mandellik. Oh, adâ ya. Jhâ' tokol, kor laghâ' bhâi. Neng-neng. Sanèka. Nah, oleh karena itu, ketika lembaga pendidikan, ustadznya menerapkan satu kedisiplinan, ta' langkong nyo'on sapora, rèng towa jhâ' ro'-noro'. Sampèyan pas ngoca', "Nèka mon èpadisiplin, tao, ta' tao dâremma sapa ta' tao orèng dâremma, ya ta', apa ca' Madhurâna disiplin, ya? Hah? Adâ, dâremma? Ketat, ya, ketat, ya. Adâ, ya, ketat. Ketat. Mon ghuruna maketat, disiplin berarti. Rèng towana kodhu narèma. Jhâ' rèng ghuruna maketat, rèng towana ta' narèma. Mon ta' narèma, ajhâri dhibi'. Ih, mon ta' cocok apidato, Ka'. Sampèyan tao ju-kajuwân sè ghi' kènè' kassa' mau dibentuk agak bonsai napa ghuru kan, onèng kan? Ghuru, mon terro èbentuk sesuai dengan selera pemilik, ghuru sa talè'è, ghuru. Talè'è ghuru. Molaè miring ka kanan, molaè pas padâ bân jân-ojânan, molaè nga' beringin korong nga' jângghâ bârâ'. Èngghi kan? Ghuru ètalè'è, ghuru. Ètalè'è. Èpèssènè ka molaè pas nga' beringin akorong sapanèka. Èngghi, ètalè'è, ghuru. Ghulâ tanya ka sampèyan. Ètalè'è nèka sakè' ta' napa ta' sakè'? Sakè'. Harus jhâ' rèng kaju ta' èkèdhing saron. Betul? Lah, kita itu kan diikat oleh aturan. Aturan itu sebenarnya sakit kita itu. Karena kita berontak. Kita itu maunya, karena mon atoro' nafsu, kita itu maunya kan bebas. Bebas kita maunya. Tapi ketika tidak ada aturan sebebas-bebasnya, suatu saat pasti dalam hati akan merasakan kejenuhan. Kejenuhan. Satu negara yang ateis itu, yang tidak mengenal Tuhan, la ta' parcajâ ka Pangèran, itu bebas, Bu. Azinaa, ngènoma, ngèco'a. Oh, silakan, karena memang dia bebas, bebas nilai gitu, bebas moral, bebas dia. Tapi suatu saat dia akan merasa jenuh juga. Kok ada yang melolo dari rumah? Lah, kejenuhan itu butuh Tuhan berarti. Karena secara fitrah kita memang butuh Tuhan. Ndak bisa kita. Kita mengakui bahwa Tuhan itu ada. Secara fitrah begitu. Karena dari saking ditutup oleh kesombongan, sehingga ada banyak orang, ada yang merasa menuhankan dirinya, seakan-akan dirinya adalah mampu segalanya, walaupun dia tidak mengumumkan bahwa dia Tuhan. Padahal wong namanya manusia, "Wa khuliqal insanu dha'ifa." Manusia itu lemah, lemah. Oleh karena itu butuh kepada zat yang maha mampu, zat yang maha kuat. Siapa? Allah. Tabarakallahu ta'ala, tabaraka wa ta'ala. Mangkana ghulâ bân sampèyan ka'dinto, para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi, diikat oleh aturan-aturan. Sehingga Islam itu, ada yang menjelaskan bahwa Islam itu adalah wad'un ilahiyyun sa'iqun lidzawil uqulis salimah ila ma fihi sa'adatuhum fi ma'asyihim wa ma'adihim. Adalah aturan-aturan Tuhan yang mengikat, kemudian akan menggiring orang-orang yang punya akal sehat itu untuk menuju kepada sebuah kondisi dia akan menjadi orang yang bahagia di dunia dan akhirat. Berontak kita sebenarnya. Tapi apalah kita mau berontak? Wong itu sebenarnya, aturan itu yang mengikat sebenarnya ingin menjadikan kita manusia yang paripurna. Malè dhâddhi rèng molja dâ' itu. Toh buktinya yang merasa berontak itu di awal-awal, setelah itu pasrah kok. Bâ ta' iyâ. Apa bângkèrèng ta' kabecce'an, rowa? Wah. Oh, jhâ' orèng kojhâ' labâng sè cèng-kancèng. Satèya la andi' ana' lèma'. Kan sebenarnya mau berontak, tapi ndak bisa. Suatu saat pasti pasrah. Èngghi kan? Èngghi kan? Sampèyan mondhuk è dhâlem Ki Lutfi, mondhuk è Temporan, mondhuk è Kemuning, mondhuk sampèyan è man-kamman, è Berberingin dan lain sebagainya. Awal-awal mondhuk kan terpaksa dia sebenarnya. Pahit. Pahit. Kenapa pahit? Karena biasanya bersama ayah, bersama ibu, bersama komunitasnya, sesama pemuda. Bebas pegang HP dan lain sebagainya. Terus kemudian diikat oleh aturan pesantren, ta' ollè neggu' HP, molèya kodhu izin, izin pun masih ada klausulnya. Mon arèya mon sè matè, mon jadi sapopona ta' ollè, mon sè matè anona ta' ollè, mon kecuali embana dhibi', anu dhibi', harus ada itu. Mon sè dâteng haji karè mèlè, ajâriyâ bân paberangkaddhâ sè molèya, apa pamolèna sè molèya, atau bagaimana? Ada aturan-aturan pesantren begitu. Kalau sampai pulang dalam 1 tahun empat kali, berarti dia tidak boleh libur dan lain sebagainya. Itu pahit itu. Dalam hatinya. Kenapa? Merasa kebebasannya terkungkung. Tapi suatu saat, apa? Suatu saat, pahit di depan, tapi suatu saat pasti happy ending. Nyaman, Pak. Pas jhân nyaman sanèng pondhuk. Akhirnya dari mana? Tunduk, tunduk, tunduk. Pas lebur salat tahajud, lebur duha, lebur maos Quran, pas pèlak sè maosa kètab kuning, Turos, Kutubit Turos, pas kemudian nèng-onèng pas bisa memahami tentang tek-tek agama. Salam molè. Ghâghâ. Sè lambâ' paèr. Pas manis ternyata. Pas dhâddhi qurrata a'yun. Èpandheng sèra bhâi pas lebur. Pas persis bân kupu-kupu, butterfly. Bânnè kupu-kupu malam. Jâ iyâ kok tako' mon kupu-kupu malam, ro. Ampo mabâto'an. Arèya ghepper, ro, ghepper. Ghepper, ro, jhubâ' asal, Pak. Dhâri ola', ro, Pak. Èngghi kan? Kan dhâri ola', ro. Sèra sè ta' bâji' ka ola'. Sampè' dhâri sakèng bâji' ka ola', mon bâdâ orèng ka'dinto nèng masyarakat lakona ta' ghenna, apa èkoca' ola'na masyarakat? Bhender, bhender, ghi. Dhâri sakèng bâji' ka ola'. Dhâddhi pas sampè' cekka', èberri' label orèng sè lok-ngerokan orèng, pas ngoca', "Ola'na masyarakat." Ola'na, ola'na, wuh, bâji' ola'na. Pas ngoca', "Wuh, ma' cè' lètèrèngnga ola' la' bulu." Kowa. Kan sanèka kan bâdâ sè sanèka ghi. "Oh, ma' cè' lètèrèngnga la' bulu." Kowa. Wa' terros begini. Tapi maaf, sè bâ'-jubâ'na ola' nèka kan, ola' nèka kan mau bermetamorfosis kan. Mau berubah bentuk. Akhirnya napa? Dhâddhi kepompong, ro. Ghulâ enga' ka nyanyian ghulâ ghi' lambâ' bâdâ nyanyian-nyanyian bahwa persahabatan bagaikan kepompong. Iyâ kan? Dhâddhi, atapa, pas? Atapa? Andi' lèmbâng. Sala andi' lèmbâng, dhâddhi kepper. Sala dhâddhi kepper. Rèng cangkrèng, rèng jângghâwâ, rèng ghâjâsan. Kaloppaè jâ' ghâni dhâri ola'. Lepas temmo la, pas ghepper, Pak. Bahkan ghepper menjadi lambang keberuntungan. Mon bâdâ ghepper maso' ka roma, pas ngoca', "Bâdâ pèssè." Bâdâ tamoy. Bâdâ sè lebbi ekstrem, ngennèng arisan. Iyâ bhender, ollè rejhekkè. Ma' cè' taon, bân, yo. Ghen ta' langkong nyo'on sapora. Ghepper nèka bânnya' macemma. Kèng pasèpa' nalèkana atapa, ghuru pasèpa', malè dhâddhi ghepper sè lebur. Mon ta' sèpa', pas dhâddhi ghepper ghuru, mon nyabâ', wah, mabâto'an ka orèng. Heeh, ghepper anu, ghuru, lèmbângnga, ghuru, pas dhâddhi, wah, abhâr-ghepper sè nèka pas dhâddhi to'-ngalto', ghuru. Ampon. Dhâddhi mon mondhuk sampèyan, mondhuk è dâlem Ki Lutfi, Kemoning, Temporan, mondhuk, pateppa' ongghu mondhuk, ah. Bâlè ghu'-lagghu' war-kalowarna dhâddhi ghepper sè lebur rowa. Iyâ. Tako' dhâddhi nang-konang. Aduh, dhâddhi nang-konang. Nang-konang roma tèra' kèng tep-ketepan. Ta' patè asajjhâr, jâ. Iyâ, la kadhâng la padam, la kadhâng la odi', kadhâng la padam, kadhâng la odi'. Pas ngoca' ghuru mon bâdâ nang-konang, pas ngoca', "Bâdâ cobâ, rè." Pas tandhâna cobâ. Pas ngonjhâng Susana. Pas ngoca', jadi kokon rèng matè kowa. Piyah mè' la bâdâ, ra. Dhâddhi kokon rèng matè pas kalowar, pas dhâddhi nang-konang. Aduh, ya Allah. Ya, jhâ' rèng banyak cerita fiktif seperti ini, kadang-kadang pembodohan juga pada anak-anak kita. Pas tako' anak-anak. Gara-gara ghânèka. Padahal kèng embu'en la kabhuru ngèdhâ' rowa. Sènga', sènga', ya, bâdâ nang-konang. Bâdâ cobâ jârèya mane jârèya. Kok tako', padahal embu'en la katondu'. Eppa'an polè dhâddhi nang-konang. Wis. Aduh, ya Allah, arè pidato rèng lesso. La jâgâ'ân. Kokona jâgâ. Lanjut. Jadi, sekali lagi, abâli polè ka bahasana Musleh sè pertama, bahwa mendidik anak itu menyenangkan tapi juga melelahkan. Apa yang dibutuhkan dari seorang pendidik? Sabar. Èngghi wali murid sabbhâr kèya. Dukung. Sabbhâr ini bukan tidak bertindak, loh. Bukan tidak bertindak. Sabbhâr nèka bânnè pas neng-neng, neng-neng ro tunggu. Sampèyan ta' andi' pèssè, ta' andi' apa, ta' alako, èkoca' sabbhâr, kok tunggu gini. Bertindak gitu loh. Bila mana sudah terpentok, pas jhâ' la tadâ' usaha, tadâ' polè, ya sini, la bagian lah. Bener kan? Usaha sampèyan mangkèn bi' ghulâ soro sabbhâr. Èpasakola, iyâ, ta' èpasakola, iyâ. Padâ, iyâ, can soro sabbhâr. Bah, bahaya. Artinya napa? Usaha, Pak. Bismillah. Hasilnya bagaimana? Jalangkong, hasilnya bagaimana? Empiyan la usaha, mon didik ana', pamondhuk la marè, èdhâ'ârin kalabân arta sè halal la marè, èdu'aaghi la marè, lem-malem bi' empiyan ètangè'è la marè. Sekali lagi, pas ternyata ana'na pagghun mellèr, berarti kènto ujian. Ujian. Loh, ma' kenapa kok pas ma' pas langsung mettok ujian? Bisa bhâi abâ' kèng ma' lè èuji. Atau abâ' lambâ' andi' sala, kèng ma' lè ètebbhusa dhusana. Atau, bâdâ atau ghi', abâ' ka'dinto, sejauh mana abâ' nèka èstona ka ana' poto? Maksudnya dârma? Bâ'-abâstowa mon andi' ana' kadhâ' ghânèka. Ampon jhâ' maèn to-bâstowan, Pak, Bu. Mereka itu lahir gara-gara kita. Begini, ngghi, ngghi. Mereka itu tidak lahir langsung ceplung, des, keluar. Ghuru bânnè Sun Gokong. Ghuru bânnè Kera Sakti. Ghuru ollè diusahakan. Can sapa jhâ' ghâjâ'ân, yu? Ta' ghâjâ' jâ, yu. Jhâ' mon rèng ghâjâ'ân kana. Dhâddhi aghâbây ana' jhâ' ghâjâ'ân. La ilaha illallah. Ko' ma' buru nemmo nè aghâbây ana' jhâ' ghâjâ'ân. Ya haram enten ta' ghâjâ'. Jhâ' ghi' ca'-bâca'an, bâdâ sè ghi' angghuy wudu. Ma' kènè jârèya ghâjâ', enjâ' ta' ghâjâ'. Ya tao mon, duh, tao ka. Wah, mogok ngèdingngaghi. Lah, èngghi. Itulah bukan lahir ke dunia itu, maaf ya, bukan pas sekonyong-konyong lahir, itu, maaf, proses dari kita itu loh, Pak. Karena dari kita, sampean harus tanggung jawab. Ghulâ ghi' buru bâdâ kata-kata luar biasa. Èdingngaghi. Rumah sakit itu yang ada hanyalah rumah sakit ibu dan anak. Tidak ada rumah sakit ayah. Memang seakan-akan ayah itu memang tidak boleh sakit. Walaupun sakit, kita itu memang harus apa? Harus kerja, kerja, kerja. Ta' Pak Jokowi ya. Dek, memang ada Pak kerja. Betul, iya, iya. Jadi ayah itu memang ndak boleh putus asa. Jadi makè la abâ' nè sakè', jok aja. Karena memang kita tidak disediakan rumah sakit. Yang ada itu rumah sakit ibu dan anak, sabâdâ, bener, ngghi? Èngghi. Ayah can kok. Iya, ayah rè ma' ta' èberri' rumah sakit, tapi. Jadi memang kita itu harus punya semangat gitu loh. Semoga kita para ayah diberikan kesehatan terus oleh Allah. Yang sakit, semoga diberikan kesembuhan oleh Allah. Semoga kita panjang umur. Amin. Dan apa yang kita lakukan, semoga bernilai ibadah. Semoga bernilai ibadah. Ghulâ san ngabâs. Èngghi ghâllu rèya kanca YouTuber. Jhâ' ta' tao kejjhâm. Asep sap bârâ' tèmor dâjâ lao'. Molaè 2.30 nompa' sepeda motor. Kadhâng ghulâ konjhângan ka Malang, mereka ini dâpa' ka Malang. Sè nyuting. Ma' ta' tako' ka bighâl. Apa kèng la bighâl la tako'? Artinya apa? Ini para ayah ini. Ini para ayah. Artinya apa? Mereka itu maksudnya, ini harus saya usaha demi anak, demi istri. Memang saya ndak boleh sakit, begitu. Dina ko' makè sakè' jâ-kajâ. Iyâ, bâdâ, iyâ, ghulâ, nah, bâng-tatabâng, deh. Apa ta' iyâ, yo? Bârâ' tèmor dâjâ lao', asap sep-sap tè' tèmor karowan. Karowa mobil ghulâ, ghuru jâ' sakèng atawa serro. Mènta pècet, lo. Ibu pocor mesin, lo. Ta' osa infus, ya. Sè pentèng oli la ghântè. Èngghi, can ghulâ. Ya Allah, ini memang kita harus strong. Kita harus kuat, gitu loh. Jadi, ghulâ bân sampèyan ini sebagai ayah ini, kita memang harus kuat. Semoga Anda kuat, amin. Kuat secara fisik, amin. Kuat secara mental, amin. Harus kuat, kuat, kokoh. Demi siapa? Demi anak. Demi keluarga. Mangkèn nèka mon dhâddhi kèyaè, atamba nèka, Pak. Demi ana'na orèng. Bâdâ iyâ. Ètètèpin bân biyân. Demi ana'na orèng, artinya demi santrè, demi morèd, demi masyarakat. Bânnya' mon kèyaè. Bâk lakar bâk berrâ' lakar. Yonjhâng orèng, kan, kan, kan. Mon sampèyan kan demi anak, demi istri, kan begitu kan? Mon kèyaè tamba ghi. Demi santri, demi orang lain, demi masyarakat yang membutuhkan, macem-macem. Sala la abâ' jhâ' la masalah. Jhâ' la ma' bânnya' masalah. Dâteng, tamoy, sè bânnya' masalah. Sabung du'ana kèyaè abdhina ghi' buru marè atokar, cè' sarana kèyaè. Kèyaè padâ ghi' buru. Iyâ, jhâ' padâ manossa. Tapi kèyaè ndak boleh bilang, "Wah, ma' dhâddhi empèyan. Ghulâ padâ ghi' buru marè, rè." Ya kan ndak bisa bilang seperti itu. Sama iyâ ongghu kok. Iyâ. Coba. Dokter itu walaupun sakit tidak menampakkan bahwa mereka itu sakit. Karena mereka yang dihadapi adalah, beliau-beliau yang dihadapi adalah orang-orang sakit. Jadi berusaha teger, maksudnya, "Sakit apa, Pak?" "Ini, Dokter, saya lambung sakit, Dokter. Kok kayaknya ini makan sedikit muntah." Padahal dokter perpan, dia. "Oh iya, iya. Jangan banyak pikiran ya." Ya, Pak. Padahal dokter aja perpan. Ghi' buru maso' ka jeddhing, ro marè ngotar. Hah? Bâ sakè', Bu. Manossa, Bu, mana pola. Èngghi, ghulâ kan segghut ngessè'è neng rumah sakit umum Pamekasan itu. Banyak kenal dengan dokter-dokter. Èngghi, dokter-dokter spesialis penyakit dalam, SPO. Èngghi, spesialis penyakit dalam. Banyak sè wafat. Bâdâ sè di otaknya bermasalah. Bâdâ sè tao-tao wafat gara-gara nèka, jhân ghulâ. Ya, manossa la biyasa. Ijâ, Nabi Muhammad sèdhâ. Polè ghulâ bân empèyan nèka. Enjâ' rèng la èdhâbuwi Nabi Muhammad, ghi' ta' sèdhâ lè Nabi Muhammad la èdhâbuwi, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." La èdhâbuwi la. Polè ghulâ bân empèyan nèka. Duh, jhâ' ghun rèng Janggawa pa ta' matè. Padâ bân Musleh, asli Janggawa, lambâ' pa ta' matè. Waiting list lè, kè. Apa waiting list? Daftar tunggu. Daftar tunggu, kon karè nunggu panggilan. Èngghi. Mangkana ghulâ bân sampèyan. "Mas, duduk saja sampèyan. Duduk." Maju apa tè online, sampèyan? Toju', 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 Cong. Toju', toju'. Adâ' sè aghântè, ya. Mon rowa nyaman. Arèya ta' èghântè sakalè, ya. Toju', kè. Toju', Cong. Toju', Cong. Ay. Apa mon rebbhu ta' pagghun katempowan, Kang? Ko' mana, mana? Bân sè rebbhu jâgâ Ki Musleh, wah. Jâ' dhâriyâ kancana jârèya kana. Matè èghântè. Iyâ, bâsaghi bi' ghulâ la patè ollè. Arèya nyaman, lesso. Nyèngla dè sèsè. Bâdâ korsèna jâ' bhender. Ini mana mau bân sè nè'-kènè' kadhâri. Allah. Allah. Toju', Cong. Toju' la. Sanapa ta' èberri' aèng kana toju'. Kènè' co-kanco panitia, man. Toju'. Toju', jâ. Toju', Na', toju'. Aduh, ma' ta' tega ngabâsaghin. Acora sehatan sè jâgâ. Apa iyâ ghi' buru dâteng teng dimma bâ'na? Ya Allah. Ajâgâ, nyarè orèng sampèyan bân sare. La, la, toju', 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 Ma', toju'. Apa la posang? Dimma komandan arè kana'? Toju', toju', toju'. Toju', Bos. Ya, Bos. Kamera jadi, Bos. Kamera èberri' mon tengnga. Aduh, la, ondur, la. Ya Allah, bansar ngambulan. Dola. Iki kita kowe gigir komandan. Nèser ghulâ mon pajeng-manjeng ngene. Wes, lamar neng-neng yo. Bân ta' berri' ring-ghuring ghun gigir. 5 menit. Apa no kol 10 yo? Wala kol 11 ambu toron mayu. Tahajud dah. Kurang 10 menit. Apa ma' bâdâ kiai gigir ini? Ya orèng apa rèng dinna'? Enjâ'. Mar, neng-neng ko' pas bilâ pidatoa. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, sekali lagi butuh kesabaran. Kaulâ bân sampèyan, sè lakè', sè binè' kodhu sabbhâr. Jadi memang harus menjalani proses itu. Karena memang tidak bisa, bim salab bima baka dabra, tidak bisa aja. Aro ghun sulap, lho, yuk. Maaf, maaf. Sulap itu bisa seperti itu. Set, langsung bisa. Itu sebenarnya permainan trik, tidak nyata itu. Tidak nyata. Jadi, sampèyan mon terro sè cepet, ghuru berarti butuh sè ta' nyata, sampèyan. Jadi, mon terro sè nyata, laonan. Laonan. Setahap demi setahap, bro. Sè ru keburu. Lah, iyâ, butuh proses, yo. Step by step. Ta' bisa kaulâ bân sampèyan, dot, langsung, dot. Coba sampèyan ana'na lahir langsung pas kuliah. Ana' langsung kuliah dâlem, jhâ' rèng mella' ta', aro ghun mella', ngabâs ta' ngabâs. Jhâ' ngabâs bhâi laonan sè pas mella'. Sè pas mella' sè pas noro'na sè nèka bâdâ in-mainan, èpaghâdhâjâ noro' ghâdhâjâ, èpaghâdhâjâ kiri, noro' ka kiri. Ghuru laonan, ghuru. Dhâddhi proses. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon ru-ghuru ta' bisa. Jadi kesabaran itu adanya kita harus melalui proses, proses dan proses. Enggak mangkèn nèka lho. Kenapa makanan itu banyak mengandung penyakit? Keburu. Ajâm 40, 40 arè, bellî, kan keburu. Bhender. Nasè'en juga, bherrâs. Mon lambâ' sekian bulan, mangkèn ta' dâpa' sekian bulan. Kan ghi kan? Messa'an juga mon lambâ' sekian hari, mangkèn hanya hitungan 1, 2, 3 hari messa', pon. Ngècep keburu, ollèna keburu. Ghânèka, pon, bâdâ nènga' mangkèn nè. Ollèna keburuan nè. Ngghi kan? Ollèna keburuan, tanpa proses gitu. Mon lambâ' kan berproses. Duh, jhâ' sè atana ghi' nyarè kaju lambâ'. Kaju. Dâri sakèng hoso'en nyarè kaju, dâlla ta' tao makè kajuna sapa. Lah, poko'na kennèng tono. Makè kajuna orèng, tetap èpakrapa. Èobbhâr, Pak. Anona karo kajuna èobbhâr. Ngghi sè ngamè' ghu'-lagghu' orèng, kan terro èobbhâr gitu. Dhâddhi, mon lambâ', mon proses. Aghâbâyâ mie, bâdâ prosesnya. Duh, mon lambâ' nèka, jhâ' dudul mon lambâ', abit sè ambungnga. Èngghi kan? Abit sè ambungnga. Anapa? Alami. Alami. Mangkèn, duh, lekkas, pon. Mon can ghulâ, mon can ghulâ. Mangkèn sè ghârâi terapas napa? Sèttong keburuan, duwâ' jhâlân korang sadhâkana mangkèn. Sènga' mon lambâ' ghulâ ghi' lambâ', ghi' lambâ', ghi' Jatisari. Ghulâ segghut èpangaterraghi bân embu'. Aro mon tellasan korang 10 arè, 15 arè, kadhâng ngangghuy tènong, ro. Ka ma-roma, kan? Senneng ghulâ nerraghi, polana èberri' ontalan bân orèng. Bân cong èberri' ontalan, lebur. Dhâddhi, ghâruwa dhâri sakèng lambâ'na mon rèng lambâ', nasè'na sapèrèng. Jhâjhânna sapèrèng. Jhuko'an kan? Laèn kan, ghi? Bânnè sapèrèng, sapa, ro? Satobung. Dhâddhi, per roma seperti itu. Dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi, sedus, Pak. Ghenna' jârèya la. Ghenna' nèng ngeddos. Cokon nè'-kènè' bâdâ mèka, wa. Bhender, bhender, bhender. Kalangkong. Yen gini, yen gini, bâdâ mèka. Jhâjhân dâ' iyâ, gini, gini. Anu, Pak. Praktisi kok. Iyâ, praktis apa? Cerrè' kok marè. Lah, jadi ekonomis bhender. Ekonomis dicerrè', yo. Èngghi, jhân kènè', jhân kènè'. Alhamdulillah, nèng, jhân maju dâ' rèng teater, Pak. Ambu, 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 ambu lah, ambu. Ambu. Alhamdulillah, anu, can, repot. Bâdâ sè ngoca', "Laèp." Bâdâ sè ngoca', "Liburan, polè." Prèi. Ma' bâdâ rèng teater, prèi. Lah nèka, lah nèka, makè, coba. Dhâddhi, sedekah la korang, orèng kabhuruwân. Yâ, nèka pon online, pon. Ta' temmo, ta' jelas, roja, ta' jelas. Dhâddhi, mon lambâ' nèka mondhuk, ghi, mondhuk, ghi. Parèksanè ka kèyaè seppo-seppo. Mondhuk nè maènna 10. 10 taon. 12, 13. Mangkèn 2 taon. Aduh. Èghundhulè mondhuk la pa' kalè. 2 taon la èghundhul pa' kalè. Bâdâ sè 2 bulân, ambu. Pas ngoca', can, "Alumni dimma, bân?" "Dâlem Ki Lutfi." 2 bulân. 2 bulân. Aduh, ya Allah. Tar nyettor kemmè. Jhâ' rèng ta' langkong, nyon sapora. Rèng towa lambâ' bân rèng towa mangkèn nèka ta' padâ, kè. Rèng towa lambâ' nèka èman. Rèng towa mangkèn nèka nèser. Mon rèng towa lambâ' nèka èman. Dia itu, maaf ya, tegas, ketat ka ana' itu kèng èman. Yâ torè, Jong, mon ambu, Jong, dâri dâlem Ki Lutfi, bân. Yâ torè mon ambu, mon kèng cè' maksana. Yâ torè. Kèng ta' langkong, yâ, nyo'on sapora. Ta' ollè ngakan mon ta' marè ngarè', bân. Lambâ' bâdâ dâ' iyâ, enna' mon lambâ'. Jhâ' ngakan, yâ, Na', mon kèng ta' ngarè', yâ. Kèng nyoro ta' ikan bâk mon ta' possa, jhâ' ngakan, tampèlè bi' komen. Ndak apa-apa, ndak apa-apa, jhâ' eppa. Eppa. Embun lè' iyâ kèya. Mon èbâlâi. Soro jhâ' ambu ko. Èbâ ngarè'. Jhâ' sakèng bân bâdâ dâlem Ki Lutfi ta' rèng lè kèrèm bân ko. Dâ' iyâ mon lambâ', kompak ka rowa mon lambâ'. Mon satèya. Jhâ' ngakan bâdâ, Jong, Na'. Mon ta' ghellâ' ngarè'. Patep-ketebbhân embun. Engko' satana. Yâ, dâ' budhu. Sèttong èpaserret, sèttong èlor ghâi. Mon parlo yâ ocol. Adâ', Pak. Dhâddhi mon lambâ', paè, jhâ' macè' kerras bân kaana'an, bân ta' nèser. Saporana, engko' bânnè ta' nèser, engko' èman. Pong-pong ghi' satèya. Bâbâ rèya mon la lambat ghu'-lagghu', ta' nèng bâlâi orèng, bisa malaèn. Apa yang terjadi, saudara-saudari, mangkèn? Apa yang terjadi, wahai papa bunda? Ta' langkong nyo'on sapora. Ada berapa kasus kriminal embu' èpatè'è bân ana'na dhibi' nèng è TikTok-TikTok rowa? Betul? Ada berapa orang tua yang ditukul? Ya marah, dan dipupu. Marah lah, ya col bâdân rè lah. Anu, pakai bogem mentah. Èpajendhâ leppa'an bân ana'na. Gara-gara apa? Maaf. Minta pèssè mellèya narkoba ta' èberri'. Apa kèng la matè kabbhi bâbâ rè kan? Takerjhât mon satèya. Gara-gara napa? Bâdâ sè jhekkennè, bâdâ sè alorghâi. Coba sekkennè kabbhi. Èsabâ' nèng è dâlem Ki Lutfi, pategghes, Pa', eppa' bân embun. Apa yang terjadi? Ghu-lagghu sè nyaman abâ'. Rosakka zaman nèka tidak bisa untuk dipungkiri dan dihindari. Tapi rosakka zaman ka'dinto akan berlalu begitu saja bila mana anak kita punya filter yang kuat, sebagaimana ikan yang hidup di lautan di mana airnya asin, tapi tubuh ikan tidak ikut asin. Sè mèkkèr-pèkkèr jhâ' la kopa' mon dâri ya. Dhâggi' sè mèkkèr-pèkkèr. Wih, iyâ, iyâ. Dâ' iyâ. Pokok ta' langkong nyo'on sapora. Jhâ' iyâ-nyèyaè la-bâlâna eppa' nèng è adâ'na ana'. Mèlè ta' jân manja. Ghulâ palèng bâji' ghulâ. Ongghu nèka. Palèng ta' setuju ghulâ. Eppa'en malaè, embu'en ka'dinto pegghel nèng è adâ'na ana'. Ndak boleh itu. Salah itu. Iyâ, ro la, ro pegghel, ro la. Harus jelas ada ya, pegel, Bang. Berarti berpan kejadian, loh. Nèser èngghi, kè. Ta' langkong nyo'on sapora. Eppa' bân embu' nèka tadâ' bhidhâna mon ka ana' pagghun padâ nèser. Tapè, ta' langkong nyo'on sapora. Nèser nèka mon terros-terrossaghi, buruna pas dhâggi' akan menghasilkan manja. Empèyan makè soghi, jhâ' pos-pampos ka ana'na. Ikhsyausyinu fa innan ni'ama la tadum. Hidup sederhana, karena nikmat itu tidak langgeng. Èngghi empèyan parappa'na soghi mangkèn. Ghulâ ghu empèyan, maaf, maaf, san la ancor usahana. Ana'na empèyan sudah tidak terpenuhi kebutuhannya. Ngèco' ghuru ghulâ ghu. San la èokom, ada orèng pas ngoca', "Ta' la èokom, Mat." Dâ' remma, Mat? "Ta' la èokom, Mat." Jhâ' rèng ibadah, ibadah, "Ta' la èokom, Mat." Kenapa? Karena dia sudah merasa enak. Dia tuh sudah merasa nyaman dengan dituruti apa yang diinginkan, dituruti, apa yang diinginkan, dituruti. Di budina tadâ' eppa'na bân embu'na sè ètoro'aghi. Apa sè ètoro'aghi? Jhâ' rèng abâ'na la ta' andi' apa. Dina orèng sè patadâ'. Dina orèng sè patadâ'. Alako mellas, gengsi la. Udah lah. Ghulâ harus menyampaikan ini. Kenapa? Karena mungkin terjadi itu di mana-mana. Terjadi di masyarakat. Karena mangkèn nèka wisuda, berarti ghulâ harus membahas tentang pendidikan. Dan pendidikan yang paling, apa, masalah pendidikan yang paling krusial hari ini yaitu.